Shalom, selamat hari Minggu di hita saluhutna, dumubi ya kadongan naodo pe parjulu hita bui rap marsaur di tonga-tonga di huriata dia palatikion. Anggiat parsaurata sadarion makorhon lasni roha dohot dame di bagasan ngulut tabi tau hasangapon di tuhata Yesus Kristus. Atong tapasada marohata marhahoho mahita. Amen. Marede mahita siya bukwede nomor 17 ayat sada dohot ayat 4. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amin. Ay songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama, ahu apala ahu sadiri uso-uso sugut di biru-biruku, jala luluakku nasida. Songon pangalulu ini parmahan di punguanna di hari uju, di tonga-tonga ni biru-biru akan nama pari ibana. Suak songoni ahu mangalului biru-biruku sugut. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, naso marmula jalan naso marujung, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nunga di baga-baga hokko tuhami hasesani dosa, hasitongan dohot ngulu sisa leling-lelingna. Basa-basahon matuhami todimi,
Ahu manugu-nugu roha dohot pikiran nami. Asa marsi hohot hami di bagagami. Molo hubulus hami ragam ni parukilon. Pahot jala patugu maroha nami. Asa huhaburujuho kami makaproseaon hatam nabadiai. Jala huhahulahur kami ingulu nami. Asa taruli hami di ngulu si saliling-liling na di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian ina parari Kamis.
Mari demahita sia buku ede nomor 250 sada, ayat sada dohot ayat itu. Namo Namino Namu Semangato Paru Eli Hawamoluani Yang Jari Daun Nahamagoan Nang Hamalean Paduahoni Aine Batana Paposlohana Mamalakana Totong Piyun Mamalakana Totong Piyun Namo Namino Hudul Raponau Dihabang Saguna di surgoi Tudo sonau di Patohano di Bersonau Namaradihan dihasonangan Surenamonan naburjui Surenamonan naburjui Hatani debata patujolo ni jamita turupuk di mingguta sadarion tersurat di pangukapun bidu-bitu mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 sona somal tajahama margati sorin di ayat pas 10 hon anon raphita menjahat duksal pui adong mahubereng macai torop naso dapot bilangan ni jolma sian nasa bangsa marga dohot hom dohot hata akan jongjong diadopan ni habangsai dohot diadopan ni biru-birui aka namaruluson abit nasaksak jala namaniup mare-mare di tangan nasida Guguma suara nasida majojo akanin nama tua ma di debatata nama kuduli habangsai dohot di biru-birui. Jadi jongjong masaluhut suru-suruan humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot parngolu nawapati dungi manukap manasida di jolo ni habangsai huhut marsoba tu debata. Amin. Puji-puji dohot hasangapon, dohot hapistaran, dohot hamuleteon, dohot hagogoon, dohot hatuguon ma di debatat. Roh disaleleng nilena. Amin. Dungi mangalusi manasida sian akasitua didok madok ahudo ise doakai jala sia dia ro aka namaruluson abit nasaksaki Ale tuaku hodo ubotosa gabi didok ma tuau ima akan angro sian ha porsur gudo. alani i sai di jolo ni habangsa ni debatado na sida mangalu ibana ariad dohot borngin di bagasan joronai jala ibana na makuduli habang saima paulihon inganan di atas nasida
Dambe mawas, dambe ditinggang lasni ari nasida, manang dia ma mohop. Rap majaha hita. Ai parmahano ni biru-biru na di persitongan ni habang saido nasida. Jadi togi honon nama nasida tu akamual ai hanguluan. Jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu stian mata nasida. Ido sahatna. Martua ma aka nau bigi hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapi gima ede puji-pujian sian punguan ina Naomi. Marede mahita sia buku ede nomor 205 ayat sada dohot ayat tulu. Pina
hamuna hinaholongan di bagasan nguarni Tuhan Yesus Kristus. Di pardalanan ni nguluta, dangadok kita naliasian hasala dohot dosa. Maradopon akadongata lumubi maradopon debata. Alani i di bagasan serep dohot uduk ni roha. Tasolsoli jala tatopoti madosa dohot pangalosiota di jolo ni Tuhatta. Nilehom matiki dihita satokin hohom martangi yang di bagasan rohat tadi. Martangi yang mahita. Ali debata amanami parguguno naso hatu dosan jala parholong ni roha. Rodo hami tu adopan mu manopoti jala manol soli saluhut dosa nami. Sian hatu tubuh nami nungamar lauk dosa hami jala dangadong nasitong di bagasan roha nami. Gabe hutodok kami do dalan nalilui ima mangalausi uhummi. Alai na manolsoli do hami jalahu pasahat hami matuho saluhut hadirion nami ala persea situtudo hami hodo Tuhan para si roha na sumurung jala parholong roha dang di halomohon ho hami mago gabe dilehon ho di hami hasesani dosa dohot hanguluan nai baru ala holong ni anakmu na manotongi Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Ay songonod do holong ni roha ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na prosea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Tapi gima de puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Marede mahita siam buku ede nomor 120 ayat sada dohot ayat 5. Di tanah de batata na di manai na met nang nabalga ina sa bangsuri yang manuluhasonan ng sadasiani dito kudos na Tuhan sonangani dito kudos na Tuhan sonangani sai somo di ditanda Tuhan tajomai nama ngului hatana irang sabang soi apor sea unido martina jadi padot pakirimon nang hahologoni padot pakirimon nang hahologoni. Pangihon hamu mapatik ni debata, patik parjulu sahatu patik pau paton. Patik parjulu, ahu du Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rudi na di bagasan aik na di toruni tano. Ianggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Patuluhon, dang jadi dohonon gowarni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhumna do sugut akan amar sineang di gowarna. Paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaunomari maulahamu nasa siulaonmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doe. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rudi pinahanmu, rudi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaunomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian doibana diari papituhoni. Di bahenido ubayan na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong mangidugugu mahitasian Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon naho bartu patiki. Amin. Tapi gema paduan suara sian kur amak.
Marede mahita sia buku ede nomor 220 ayat tulu dohot ayat 5.
hatidakon maha porsiao tai, songon na hinatidakon idong atas saha porsiao di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatudusan, namano palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata namanao nabernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal loibana di hau pinorsilang, jala tuat tuba nuatoru dong ditanom. Namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo lau hundul di siamu ni debata Jehovah, amanai pargugu naso hatudusani. Di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabi gima ede pujian sian PP GKPI.
Tabi gema titing namasa di huriata di bagasan mingguan. Salom madihita saluhut na manginang. Tabi gema titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa minggon. Na parjulo titing abot ni roha. Na di hari Senin tanggal 20 sia Juni 2026 pukul 10 wib nunga marujungolu Inata Remelia Boru Manalu Opudosma Maharaja Boru tutup usia 85 tahun na hinabaluhon ni amata CH Maharaja Nahinan na maringanan di Jalan Kemuning 5 Kelurahan Jati Makmur Kecamatan Binjai Utara Kota Binjai ruas ni huriata GKPI Padang Bulan, resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 10 Sada. Saya dilewat tuhatama pangapulion dohot gogo di keluarga ni Nasida. Jala sesuai dohot kesepakatan jala pangiduan ni keluarga na berduka. Nama kobasi liturgis penguburan Sian Huriata GKPI Resort Immanuel Mulyo Rejo Sunggal. Namangihut titing parbugason. Titing parjolo dohot titing paduahon. Di hari Jumat tanggal 10 Juli 2026 maringanan di HKBP Air Molek Resort Indragiri Air Molek naeng majalo pasu-pasu parbugason ma Yoel Pranselen Nadiak anak ni amata Wisler Nadiak tubuni inata Berliana Borusitorus namaringanan di Kembang Harum Air Molek ruas ni Huria GKPI Air Molek Resort Indragiri Air Molek dohot Orwana Tasia Claudia Sabrina Boru Simanukalik Boru ni amata Deli Sahala Simanukalik SHMM tubuni inata Selpia Rumondang Boru Samosir namaringanan di Jalan Advokat Opat Nomor Sada Marindal ruas ni Huriata GKPI Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk sektor 10. Nambah tuluhon manang namangihut sidang majelis jemaat titing paduahon. Di hari Sabtu tanggal 10 Sada Juli 2026 masuk pukul 10 wib manang opat botari maringanan di ruang konsistori ni Huriata. Di patupa Huriata do sidang majelis jemaat imasongon agenda sidang evaluasi program pelayanan bulan Februari sahat tu bulan Juni 2026 dohot koordinasi program pelayanan bulan Juli sahat tu Desember 2026 disosohon tuhita anggota majelis jemaat ni Huriata asa riamahita madohoti sidang majelisi. Napaupaton penabalan situa dohot purna bakti situa. Di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 di Parmingguon Arian patupaun ni Huriata do ibadah penabalan situa tuaka kalon situa Guarni aka amang inang calon situa boima taida di harotas parminggota
di Sadarion. Jala di parmingguon Aryani di patupa huriat tado acara purna bakti tu sahalak situa ni huriata ima inang situa donna boruhutapea tongdo di sosohod tuhita ruas ni huriata asariama hita madohoti parmingguon di Arian di tanggal 12 Juli 2026 na mangihut penggalangan dana untuk pengadaan videotron. Songon manguduti program ni huriata perihal penggalangan dana pengadaan videotron naung ta sepakati di sidang umum jemaat di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026. Patu pauni huriata do penggalangan dana pengadaan videotron tahap na patuluhon marhite nama bagion amplop tuaka ruas na marminggu di parmingguon Manogot, parmingguon Arian, parmingguon Botari dohot parmingguon Borngin. Tongdo amang inang ruas ni huriata GKP di sosohon hamido duhita asa rap mendukung mahita di program naung tasepakati marhite sidang umum jemaat. Namangihut berita ni parhepengon ni huriata di bagasan mingguon jadwal pertangyangan sektor persembahan bunga altar dohot sektor na bertugas majakon haroro ni namar minggu di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 Bui Mata Ida di Harotas Parminggota di Sadarion. Songonima akatiting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa Minggon. Mula tema dihita sa luhut na. Lao manomu-nomu barita nauli marende mahita sian buku de nomor 342 ayat 2 dohot ayat 3. 20. Nomor 20 ayat sada dohot ayat 3. Jesus hamirorison asa masih hangoluan iperoma otuson jalamay na pardobuan nito dinami unang maparohan namin sodang siyang debatan hati uron siyang ijan Paiture sodang iman rohanami asa sonan lau majalo hangoluhan pinatupami o Tuhan. Damai di bata na sumurung sian salawut na roha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Atan di bata berita naudi di minggu tasadarion. Imana dienet sian Sakaria bidualu ayat 20 saat rodi ayat 20.
Ujahauma tutungatongata jala tapai utiut ma dibagas rohat tabi songonomma hatani debata. Songonodo hatani Jehova Sebaut. Rodo pe anggus sogot aka bangso dohot pangisi ni aka hutabulon. Jalalah hodo sogot aka pangisi ni hutan nasada, tunasada nari madok. Beta hita rak marsoba tubuh ini Jehova. Jala mangadului Jehova Sebaut. Ahu pe naing doho do lautusi. Tongot tahe rodo sogot akka bangso bolon. Dohot parbegu akka namarwaso mangadului Jehova Sebaut di Jerusalem. Jala marsoba tubuh ini Jehova. Songono dohatani Jehova Sebaut. Ima aka ari parsigaungan ni 10 halak sian saluhut dilani bangso parbegu asa marsigatung nasida tusui-sui ni ulos ni sadahalak Yahudi madok rab hita sauduran ai nunga hubege hami debatado dongamuna ima sahana horas badita saluhuna. Dihamu amanami nanami di perdalanan ni huriata ujui sudedo hita ra mangingot sejarah Hakaristeno di bangsa Batak. Jala mulutaida rupani perkembangan kemajuan kekristenan dimulai sian silidung nang peo ujui disipirok do mulani opat talak misionaris nasia Jerman do bulada mabagi ka ulaon tongomai di 7 Oktober sada walu onom sada alai anggo namangerbang Hakaristenon dimulai do sian silidung Tapanuli Utara nang pe dimulai sian Tapanuli Selatan. Jala ido mabahen tong perkembangan Hakaristenon sahat tu hubang nang Toba do Samosir. Ai tongodo rupani tarida ibar hamajuon ni halak silidung. Bumau do rupani kota Tarutung manuaing manang akan maringana di Tarutung. Perkembangan ni hamajuon ni kajol madisi nama bain masihol jara iri do raja-raja di hubang nang raja-raja Toba nang di Samosir asadohot jala parsidohot nasida makilala hamajuon ujui. Anani tarida do rupani di paturu sinomensen wano ngolu nama bain hamajuon di silidung. Hati hai adong do rupani sada turi-turia di pasahat adong madua halak si partangi yang doon na duon jala tongon songon hita na julon na tutuata pagula. Diceritakan sinomen sema adong 2 halak pangula na martangiang ala tongon rupani di hatihei ari logo dang adong tunun udan jala pola do marminggu-minggu marmula-bulan dang adong ro aik udan alani martangiang ma 2 halak na porsia di debata jala mangido asa dilehot Tuhani udan asa boy mangu nasida jala mangulu akatanoman nai alai sada pertanian martangiang mangido tu debata nuk sidung imana martangiang nuk sidung ijahi mana tani debata ora songorido imana sa isip saya murum-murum imana di jabuna di bagasna. Ana si pertangiang na badua hon. Nung martangiang imana mangido tutuhani jala di jahatan di bata, jala dipuji di bata. Lau di mana tu polakna.
digigis do akka na diladang nai mula dong rupani akka semak belukar do nasing na tubuh dipayes jala totong disuani do songoni nakpe soroudan songoni mana side ganu pare martangiang porsia tu di bata majatan di bata mangido berharap kepada Tuhan asa dilehon udan suku-suku tu kita manginang sian dua halak partanion na tua-tuaon tu isi do dilehon Tuhani manang tutang yang ni sido dia lusi Tuhani di leon nudan nuda sida tu isi do di leon tu na berjono manang paduahon hata di bata barita sedario di dok songosada tema dihita haluaon ni saluhut bangso tu dua ni do di lehon udani dileho do jala dia lusi Tuhani do tangyang ni nasida dileho do udan tunan duai alai akasta boto tidak mungkin berguna hujan yang diberikan Tuhan kepada petani yang tidak mempersiapkan ladangnya untuk diairi oleh Tuhan alai tu partani na paduahon ala digigis do jala diparade do tanoon disuani do akka bibit dising ola roudan dia sudah siap untuk bertumbuh amanginang di sana perumpamaan sederhana on songno marangoluta songno majujut ratarida di ngoluta na odo hita gabi songon sada petani na berjuli na sejujuk martangiang alai dak diparadi dang dipersiap punima na ngoluna majalo pasu-pasu se Tuhani idora binna gudang hita satu sadarion dapola piga rupani menurut awereng di pasu-pasu Tuhani mana siya nagkaulona nagabi sukses dia kaulona gabi mamora ala memang jok-jok dorahita songon si Petrus na manakap dekkay na do Tuhan Yesus sapakom matu baribon Petrus inna daong guru nami nabiga helu sapakko tu si dangadong dekke di sini na sapakom bani ali ala horo guru nami mandok sapakom inna sapakon jala dabot guru kien dekke sadana sota sadari nabu berhasil si Petrus membuat dok manakop dekke alaniaha karena Petrus mempersiapkan jaring yang kuat untuk menangkap ikan. Ausugari jaring nai ribak manang bocor dan bagak nilon nai tali nai dapat dekei baru dapat dekei nang pengurang dekei di sini letuani dapat do tang dapat songoni manang hita di ngolutta odo dorahita mahiu saya tangis tu Tuhani merpogus autu asa tu sadarion dan kita tapuau ni nagaleon dan puguson lasoi pasu-pasuho ilo asuau songono merpogus mungkin Tuhan melihat ausugari to dele Tuhan itu ho hamorauni do hebengi sanggup doho makuti muri tangga kokoi nok sadarion dabok musa triliun kebeng sa miliar sanggup doh makuti hebeng ile tuata sadarion nasai sanggup doh ile tuani 5 kilo mas doh noaing sanggup doh majaloi Bapak Ibu Saudara terkasih tidak semua orang sanggup menerima berkat Tuhan dapat jolo adong mai gawe gijang dirina dapat dua hon dang ditanda bede bata dapat luhon dang adong bengolunyo mandok mau lihat itu de bata itu manggo do ilet Tuhani songoni mangulum ale burjuho martangi yang disi bai maro pasu-pasu leonokku ngaboha
ngaradi roham, ngasiak beho macalo pasu-pasui. Ala tarida doi, tabir nga manginang, gudang do. No kata na humaliang namora, so tanda bini bata. So minggu sadario. Nak do bangkat na jabatan na, rodo mana? Diingot do. Suduk songoni hita. Suduk songoni hamu. Berkat Tuhan belum tentu membuat Anda menjadi berkat bagi sesama dan semua orang. Jalai doh hatani di batas sadarion membuat bangsoi mana ada dirina sampai pola do 2 hari bangsa Israel di Parahatoban mengalami perbudakan 2 kali. Sada perjodoh di Tanah Mesir. Dapat 2 tahun di Omah hatani di batas sadarion. Alani molotai do holong ni rohani di bata tu bangsoi sabutullah. Dapo labi songondor rohani bangsui madil itu di bata. Hatani di bata berita sadarion dimulai Mei siap tahun 510 lalu sebelum Yesus lahir tubuh Tibion di kerajaan di Persia. Setelah pembangunan Bait Allah yang kedua dimulai setelah berhenti setelah 16 tahun. Bangsa Israel baru mulak siap Tanah Babel. Dung puca bangsoi Israel utara do selatan. Dari 12 suku bangsa Israel, keturunan Yakub, hanya berapa suku yang bertahan dan percaya kepada Tuhan? 3 suku do tahe, 12 dan nai, dan itu menjadi simbol suku bangsa Israel. 3 bangsa do setia. 3. 10 suku Israel utara. Di selatan sada Yehuda. Sada Lewi sebagai imam. Napula do perbagian tanah nasida. Hanya 1 suku dan itu pun 1 adiknya suku Benjamin pada akhirnya juga meninggalkan Tuhan. 12 na komuna manginang. Moharo para samuna. 12 10 morahat madau siak kamu dang manada pasu-pasu dang makaholong hamu. Mohado hacik ni. Mohado para samuna 12 gelengmu. Ola sana do na makaholong hamu. Na mangingot akan adenggan na dulahamu. Dan Tuhan tetap mencintai bangsa ini. Nampe ikut dia nasida Parhatobano Muse. Karena mereka lebih mengandalkan raja dunia dan mengandalkan kuasa dunia. Sian nama nada di bata. Suku yang terakhir adalah Yehuda. Jalasedodo hata Yahudi. Sehingga mereka disebut orang Yahudi. Dari suku Yehuda Yesus lahir. Sianomma Torus mardalan haporsiaon ni alat Yahudi dapat botohon di batana. Jala oddo barita naul yang manginang nasahat tuhita tubang sobatak. Barita nauli nama buak kita haluar sian haholomun parhatubanon. Sahat du barita tuhita ala dibereng di batado gudang parhatubanon nang tahilala di Tanah Batak. Seandainya kabar baik tidak sampai ke Tanah Batak, nang buhi tarara hudur songonon. Dan kadang orang dapat tahamajun 1 sadarion. Olah namar porang nama ulot terus marbada. Alai holong dorwani di bata. Jalaido nagabe odolan hatani di bata sadarion. Ada janji pemulihan yang menegaskan bahwa pemulihan bukan hanya untuk Israel lagi. Nakura tu bangsa Israel be, enggak pocah be, enggak madari ko debata be nasida. Tapi Tuhan telah membuka jalan bagi semua bangsa untuk mengenal Allah yang benar. Enggak dibuka mana betu sudi bangsa.
Dak sanggup bangsa Israel majakko debata gabe pasu-pasu berhiti tengok lunasi debata do debata. Karena itu pusat ibadah di Yerusalem itu menjadi pusat ibadah universal nang Holland milik nihala Israel be. Yerusalem tidak lagi hanya pusat ibadah orang Yahudi atau Yehuda tadi, suku terakhir, melainkan juga menjadi tujuan peziarahan bagi semua bangsa yang mencari Tuhan. Nanaing manada di bata. Dalam mulut Amerik di ayat 20 tului di Gobarra Hoddo 10 halak nama niup. Itu kan 20 tulu tajaha songono do hatani Jehova Jebaut. Ima aka ari persigaungan di 10 halak sian saluhut dila ni bangso parbigu. Asa marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulos di sada halak jahuri madok. Rap mahita sauduran. Ainunga hubege hami debatado dongamuna. Jumlah 10 melambangkan banyaknya bangsa-bangsa di luar bangsa Yehuda atau bangsa Yahudi mengakui bahwa Allah hadir di tengah umatnya. Peran Israel sebagai saluran berkat bagi seluruh dunia menggenapi janji kepada Abraham. Pandangan nubuat dari apa yang telah kita baca firman Tuhan dari Zakaria dan juga dari Yesaya, panurirang Yesaya, adanya kesatuan semua bangsa di bawah pemerintahan Allah. Alani do marhiti-hiti tani di batas sederio moliate madi hita manginang saha do halak batak kape tu surugui. Saha do hita, do hita. Persero musida he. Ano ko halak batak isurgo non. Mana ko lagi gabido surgo. Anong do gereja nasing? Baru ilalhamu. Pesan utama na parjolo Allah memanggil semua orang. Pencarian kepada Tuhan bukan monopoli satu suku saja. Semua manusia memiliki akses langsung kepada Allah yang satu dan benar. Ada kurang lebih kita di monopoli sada suku dok bangsa teh. Ada bukti nata he? Mulai berek kamu gobaran Tuhan Yesus, gobar risa di berek kamu isi. Yesus warna kulitnya warna apa? Warna anu kulitnya gambar Tuhan Yesus di backup kamu. Pirang do, lurus durubuna. You warna kulitnya warna do. Omma pengaruh budaya Eropa Barat. Jika badan di Yesus beta bayak ko sadarion gaya ni Barat no be. Monopoli ni budaya Barat. Dan mui backup kamu te. Marsui-sui bui na seorang anak batak bui ni Yesus. Budaya Barat itu, Timbo, Marjabang, Pirang, itu, Oma budaya Barat. Jala sulijol manuaing lomor anek kusibotar, yang putih kulitnya, budaya Barat, suka yang putih, yang tinggi badannya. Anggo kulit namar birong, morak non, ini budaya Barat. Marjes, Mardasi, budaya Barat ini, Markabaya. Semua kita masih dimonopoli beberapa kebenaran suku di dunia ini. Jalur kolong rohatta sa budaya na asing, sian budayata. Dan kita bahkan menganggap budaya kita kafir. Dan itu penuh dengan kuasa iblis daripada kuasa mana gaya-gaya Barat nanong. Hidupinna, tubuh, AK-33, Songon, Starbucks, McDonald, KFC, hoka-hoka bento. Di Medanon. Anong tahe? Ay boto hamu sedih. Sedih doi, si panganon ni. Sa si piang kok doi, pagaribuan doi mana persuburan. Justru dangadok si panganon, sian. Dolo sanggul ombus-ombus laskede. Tu bangunan do hitam makan di hoka-hoka bento, KFC, McDonald. Atau yang lain. Inilah kita lebih bangga dengan budaya Barat, dimonopoli oleh mereka. Ikonadong masih terkelas di Jabuta, mulu hari Natal, itu teh. Ini budaya di monopoli, nuain dak sungun. Hatani di bata madok dapole kunadong sinterkelas
Nah, boleh kau nadong budaya-budaya nasingi, mari teh hapor siomu tu Yesusi, boyo langsung pajupang dok di bata. Kau nggak harus perlu memakai ornamen-ornamen budaya lain atau meniru gaya-gaya orang lain untuk bisa dekat dan bersama dengan Tuhan dan diselamatkan oleh Tuhan. Menyelamatkan bangsa-bangsa. Nomensen menghargai orang Batak. Dia tidak memaksa kita berbahasa Jerman. Dia tidak memaksa kita, Alkitab kita sekarang berbahasa Jerman. Dia ingin agar kita mengenal Tuhan Yesus menurut budaya kita. Asa taholongi Yesus, songo dia halak Batak, maka holongi dengan nasolma. Undak tetiru gayanya halak baratan. Ia dongamu, isiamu habirang mudang dia holongi ho. Dia jaro putar di tanah jolo, gabe. Parbahul-bahul na bolon, partataring na sumitop, paramak na subalunon, pasakalan na sumahiyang. Diajari do kita parbasa-basa, diajari do kita parholong ni roha, di partamue, diajari do kita. Piga mahurian waeng, nabangga si partamue. Apakah masih ada gereja yang bangga bertamu, lasrohana moloro, akar ruas na asik tu garijana. Na huberek noaeng, monorobe tamu na tor malutus do muda suri akar ruasi. Tidak ada lagi semangat untuk bertamu. Bangunang majo na bertamu, padi dana baru be, ay bola salangon ni isi margata hi, ay toema. Ay benon ni situ no tes manis si sina. Jesongoni mangalini hapor siauta. Buhado boy palua ho bangso na asing molo dong atas sa diri be dak taholong. Dong atas sa diri dak taholong. Bagaimana menyelamatkan bangsa-bangsa, kita pun tidak bisa melampaui ego atau rasa kehebatan kita, dominansi kita. Ya pajupang tolak barat itu rebuti kita melos. Itu herai toru kita dan menganggap mereka punya wibawa dan budaya yang lebih hebat dari kita. Tajari sudah nak kota berbahasa Inggris, berbahasa Batak dang, bersurat Batak dang adong. Adong dobe, kamu inang mui mersaksara Bataki? Masih ada napo sebulung yang bisa surat Batak? Mana rata ada pola gajah. Mitok maisudi, jihaduan, identitasnya 20 tahun lagi orang muda ditanya, aha do kekayaan di bangsom halak Batak, McD, KFC, I love Pizza Hut, oh betul. Alaniaha, berlahan-lahan kita tidak mencintai kehadiran Tuhan lahir di budaya kita. Semua kita merasa diri kita lebih hebat, merasa kita telah merasa lebih mampu dari semuanya, mengarahkan hidup kita ini, sehingga kita tidak pernah menempatkan Tuhan menjadi yang utama dan prioritas yang mengendalikan hidup kita. Kita mengatur Tuhan dalam hidup kita. Lomot-lomot tatu debata. Dan jika 100 tahun yang lalu kekristenan bertumbuh di tanah Batak, belum tentu orang Batak akan dipakai Tuhan lagi. Molo songonodo pangalahota majako debata di ngoduta. Bangsa Israel pun ditinggalkan, bangsa yang sendiri dipilih oleh Tuhan. Tuhan menyatakan firman Tuhan hari ini bahwa bangsa lain layak untuk mencari saya. Tidak lagi hanya bangsa Israel. Songoni manang nguluta. Unang tadok amanginang, rodo marminggu ti hari minggu, markor doau, martangiang doau. Alay modo na tahang nguluho ni di nguluta, songon nakanik petani nomor 2. Nang martangiang gimana? Majahat adi di bata, porsier di bata. Di pada di mana dirida? Di pada di mana polak nai? Di ulai mana? Jala ido simbol di jol mana porsea manginang. Mereka yang hidup di dalam iman, mereka pasti berbuat
Bahwa mereka yang berpengharapan, mereka mengubah cara hidup mereka, cara pandang mereka, perilaku hidup mereka. Jala iru nama bedahon, buasa dong hamajuo di Silidung, di Hupang, di Toba, di Samosir, kau putar najului. Karena mereka telah merubah cara pikir mereka, tidak lagi melihat cara pandang dunia. Mana ngolu si belebegu, ngolu haholomon, alai ngolu na di bagasa pikiran ni debata, ngolu na maniru ngolu ni Yesus, asa adong hamajuo di tanah bata. Alai mulu dang adong be di ngoluta, nak pemertangnya kamu bersea. Bodoh kono ni debata. You same like my nation, the first nation. You look like the second nation. Bodoh konon na tudos dong ulum songon bangsa Israeli. Apa bedanya? Alanido marhiti-hiti hata dari batasa dari unamanginang. Gereja harus bertobat. Awan dok gereja harus bertobat. Dimulai dari mana? Dimulai dari pendetanya. Dimulai dari pendetanya, pimpinannya. Pertobatan harus dimulai. Bila perlu dari eporus atau bisop, pertobatan harus terjadi. Aido na manguluo kita. Mereka yang mengarahkan kita. Jika hidup para pimpinan kita, na manguluo kita, dan ngadong hamu baun, tidak ada perubahan, tidak ada pertobatan. Apa yang mau ditiru? Pertobatan pribadi pemimpin gereja sangat kita harapkan. Tangnya kok kamu manginang, berdoa untuk mereka. Tangnya kok kamu inang, akapaditata, akauluatai, karena poson itu hani, agar mereka tidak sama dengan dunia ini. Nak sarobang dok bertibion, adong hamu bau niroha, berubah, berbeda dengan dunia ini. Apalagi generasi muda yang sangat kritis, mereka ada mengatakan, dah harus ditanami songoni, harus itu nami songoni. Apakah ada perubahan? Natoras nami besongoni itu. Apakah ada perubahan? Guru kami juga seperti itu kok. Apa ada perubahan? Tidak ada, mereka melihat keteladanan di tengah-tengah kehidupan mereka. Bapak saudara terkasih, para kaum muda ini punya genre yang menarik, yang sangat unik saat ini. Maka ada dikatakan Gen Z, Gen Y, generasi Z, generasi Y. Kita punya pengalaman hidup berbeda-beda. Konteks yang berbeda. Mulu dengan perubahan di gereja, maperwahon generasi mudaon, gereja tutup. Minta maaf awa manginang saminggon, madohotis ada konferensi di Malaysia. Hidupin nama aku suaraku. Adong sada na margoar Niki, sian Inggris, san gereja Anglikan, mabay konferensi. Dia mendirikan pelayanan bernama Alpa 20 tahun yang lalu. Dan telah berhasil mengumpulkan 3.000 generasi muda yang memimpin pelayanan di semua gereja masing-masing. Dan berkumpul di Malaysia, di Kuala Lumpur selama 1 minggu. Dan saya diundang salah satu untuk mengikuti konferensi ini. Di Sima Huwereng, Pajupang, Rakhudul, Naposo, sian Katolik, sian Karismatik, Evangelikal, Injili, sian Lutheran, Presbyterian, Metodis, dari semua berbagai aliran denominasi gereja telah bergabung dengan program yang namanya Alpha Course. Melakukan pemuritan kepada generasi muda. Dan generasi muda ini melakukan pemuritan di kantor-kantor mereka, di perusahaan mereka untuk mengenal Kristus dan kabar baik. Mangurubya karena fokus nagali nama rutang. Peduli akan lingkungan hidup dan alam tanpa melihat latar belakang gerejanya. Tanpa melihat doktrin gerejanya. Alaisada di bagasan Kristus Yesus. Pajawonna sia Yesus bersama-sama untuk melayani Tuhan. Luar biasa.
3.000 orang. Di Malaysia tempat minoritas orang Kristen. Dan ini mereka lakukan sekali 1 tahun. Konferensi. Bagaimana strategi baru dalam memperkenalkan kabar baik kepada dunia. Inu nabi nahuruk nakani ngamanginang, mungkin kita perlu bertobat melihat pelayanan kita ini. Gereja membutuhkan pertobatan. Apa hubereng ma, bah di gereja nami, bah wado satu son. Wado bu menyelamatkan bangsa-bangsa persoalan di gereja nami, persoalan administratif dobe. Aro pilih tahu mengeberho, dang bui didi ho. Pilih bulan namu dang adong, dang dohot toma 2. Idobe, iuliat tade. Pemeliharaan, maintenance. Isot dobe, naku boto di perhala dato tamereng ma. Coba cek anggaran kita. Anggaran 1 tahun itu lebih banyak di mana? Maintenance atau program pemberdayaan spiritualitas jemaat. Itu dia dulu udang harta yang garatai. Biaya listrik, aik. Listrik ini AC, dia sudah. Dan coba bandingkan berapa anggaran dana yang dipakai untuk memberdayakan sekolah minggu, remaja, pemuda, amaina dalam meningkatkan spiritualitas. Maka hulungi di bata asa dipakai gabi perberita nauli ke bangsolasi. Dan kita masih lebih asik seru mempertahankan organisasi kita, brain kita. Organisasi kita kan ini, kita harus pertahankan anggota kita. Tidak ada membuka diri, ruang untuk yang lain. Kita lebih banyak fokus melihat ke dalam. Mamareso, wahano marakeda situ, anong do salah dapat ditai, wahano, sude holam mamereng ya hurangan dari bagas, tidak ada berpikir keluar. Di Matius 16 ayat 25 dikatakan, barang siapa mau menyelamatkan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, kata Yesus, ia akan memperolehnya. Dan memang karakter Yesus ini mengubah orang-orang yang percaya kepadanya. Dan gereja akan misional jika Yesus yang kita imani itu benar-benar kita hidupi. Tapi yang mamanginang, gereja kita masih sibuk dengan yang namanya istilah gereja benteng. Bukan gereja penjara. Apa yang dimaksud dengan gereja benteng? Semua aktivitas program gereja hanya di dalam tembok yang 4 ini. Inilah benteng. Kita hanya sibuk memikirkan pelayanan di tembok 4 dinding ini. Tidak pernah berpikir berziarah, berjalan bersama manusia yang lain yang mereka yang menderita dan susah, yang dalam pergumulan. Nah di Hagaleonna, perubahan besar dalam dunia jika semua bangsa diselamatkan. Jika bangsa-bangsa diselamatkan di dunia ini, kerajaan Allah akan hadir. Adang boy holas ada bangsa madua, holat di luar benua Eropa, atau benua Asia, atau benua Afrika, atau benua Australia. Semua bangsa harus diselamatkan. Kalau mereka tidak diselamatkan, dang di badua nasida, berarti mereka terisolasi. Songok kita terisolasi dengan mudah orang didirita, hapor siautai. Tidak ada jaringan dan hubungan kepada orang lain. Dan jika pelayanan kita hanya berbau kompetensi, persaingan, tidak kolaborasi. Urut do program huriana minat hari di HKBP. Itu ahadu bek kamu merlubak kainaon. Macam makalubah di sih. Duk saya merlubah berbeda nasida. Buat apa buat program berkompetisi tapi untuk ribut? Kenapa tidak berkolaborasi? Mulano parehion ni ina, ajak kamujo ina ni GKPI, ina ni GKPA, GKPS. Bagaimana sama-sama merawat keluarga rumah tangga, mabasi panganon na tabo, mendidik anak, agar semua kita, jemaat Simalungun, Angkola, Batak bisa bersatu padu, menjawab persoalan dari perspektif ibu, kolaborasi. Nak sholat itu dirita.
Dan bagaimana selama ini kita masih banyak mengontrol dan hanya perintah instruksi, terlalu struktural. Nah hola pai maon, dangobe ngolu na paduahon. Muladong do pangalahon na struktural, kabahaya beyon. Ado bajo sejen, ado bajo kadep, ado bajo preses, ado bajo padita resort, adiga do saya persoalan non. Terlalu struktural. Mulu jauhon lamar pesta, ko jauhonon, jauhonon. Jalangono, paboratono, adiga do gabi padua. Terlalu struktural. Dan kita lebih banyak menunggu apa yang terjadi. Bapak Ibu, hari ini Tuhan menyelamatkan bangsa-bangsa dan diri kita. Menurut adok bangsa-bangsoi dirita, berarti dang pai maho bibi sampai di sini. Tuhan telah memanggilmu melalui profesimu, pekerjaanmu, karunia Tuhan dalam dirimu, agar engkau juga berangkat menyelamatkan bangsa-bangsa di dunia ini. Oleh karena itu, pertama usulan saya dalam firman Tuhan hari ini, bahwa pertama sekali kita harus merubah paradigma kita. Tapapidda cara berpikir haporti bionon, asa songo pamikiron ni debata na makaholongin nak kaning sude bangsoi. Paradigma berpikir kita rubah, tidak lagi hanya memikirkan diri kita, tapi juga bangsa-bangsa lain. Perubahan hati, bahwa hati kita ini harus waredok marsigorgor, berdetak, berdenyut, mamereng akan agalin apa gusi. Tohodo halak batak didok, mulu di halak batak amanginang didok, mudar na doy nama kuling ate. Bulu kita kaluar sienon, kaluar sien nama kuling mudaron. Mulu bu kita haluar makuling mudar ta dakola pajupang dong samarga di somma to di dohot holong di debata maringana di hita. Amin. Ijalak kamu na bugos nagale di rupiah mudak pola nani alani margamuna. Disinilah Tuhan berdetak jantungnya dan nadinya untuk semua. Dakolan uru bajol maholan alan yang kota di gereja ta nunga samargata. Bahwa kita dipanggil Tuhan menyelamatkan bangsa-bangsa di dunia. Oleh karena itu, kasihilah dengan hatimu yang tulus atas semua orang yang kau jumpai. Dan yang ketiga, mulailah perubahan yang baru, tindakan yang baru hari ini. Molona jolo, atau dulu pelayanan kita hanya fokus kepada satu bidang, bukan lagi berpartisipasi lagi dalam pelayanan yang lain. Lalu kita bisa menginspirasi satu dengan yang lain. Lalu yang ketiga, kita bisa melakukan transformasi, transparasi, kerendahan hati dan dialog yang membangun satu dengan yang lain. Gereja harus keluar. Gereja harus keluar. Buat saya dok, gereja harus keluar amanginang. Lomo dorohamuna dihurung. Siapa di antara kita yang senang di penjara, di kerengkeng, dikurung? Ada. Secara khusus anak muda, saya yakin tidak ada yang suka dikurung di rumah. Ale persoalan no yang amanginang di pelayanan tahun. Dak sadar kita, jojo do tahurung Yesusi di huriatai. Gereja kita, benteng ini, seringkali kita penjarakan Yesus hanya ada di dalam gereja ini. Dak tabuan di mana haluar se gerejaon mamereng namasan di luaran, asa dohot na di luaran diurupi. Gereja terlalu asik berbicara dan mengobrol dengan Yesus sendiri dan menyimpan Yesus di gerejanya. Padahal Yesus mengatakan di Markus 6 ayat 37, kamu harus memberi mereka makan. Gereja harus pergi ke jalan-jalan. Gereja harus pergi komunitas tempat penderitaan dan pinggiran masyarakat. Di Somma, Tabereng, Wason di Bata. Menutup khotbah hari ini, saya jamita kona mangina.
Anong do padohan ni namalo maddok, mulo neng hatopo, mardalan ma, sahalakmu. Itu tahe. Mulo neng hatopo, mardalan ma, sahalakmu. Alai, mulo neng gajang sidalanamu, buang ma, dongamu. Mana yang kita pilih? Kita mau cepat, tapi sendiri, atau kita mau berjalan jauh dan panjang perjalanan kita? Alaikona dong hatta. Gereja harus punya teman, kolaborasi. Mabuan akalialena dong anna saduhuna, asabui gajang, sahat berita naulii tu sadok portibion. Malua ma akajol mana dia holomun. Kita menyelamatkan mereka yang tertindas. Na dia hapogoson, na dia hagaleon. Margogo mahita gabe bangso na di balua jala gabe baluahon jolma di portibion. Amin. Martangya kita. Mulai hati madi hol itu han go damel asdiru hami mamuji go warmi di bagas joromon. Di Joha hami saninganan nami be di Papungu hami saninganan nami be marpungu di bagas joromon. Asa hutang yok kami ali Tuhan hatami sedarion. Tongon di Joha hami gabi bangso na dipilihmu na paluaho na kabangso na asing di Portibion. Mauliate matutual itu Tuhan. Gabi si paluo mahami tutu hami di hurian namion, di keluarga nami, di bangso nami. Mengununong gabi si palua hamil Tuhan di hurian namion, mauliate mali Tuhan, borhat mahami paluahon aka bangso dari sadok ngulu namion. Pasaton nami memberitahu itu sadok Portibion, paluahon nasida na di bagasan haholomon, na di bagasan aka hagaleon, na di bagasan na di gosa-gosa niya kanagugo di Portibion. Mauliate mali Tuhan. Jalo ma ngulu namion gabi pilihan na mangulu. Saluhuk na karuas muna li Tuhan pargugui, leho bisuk, ahi pason ng gugu. Tarnulobi to ka na tuwa nami. Nang dibagasan hagaleong di kajang numur na sida. Na dibagasan parsahiton di pamatang na. Humali Tuhan pamalupon nakasait. Siya daging na sida. Leo teori pikiran mengajari kami kasuduk na poso. Nang ulahon na dinggan siya nahatami. Jalaga bitiruan na sida ni ngulo nami. Tangya ko kami nang salu na akali-ali nami, keluarga nami, akaruas mo na li Tuhan. Nang uliling marhasohotan na masiho lidat danak di keluarga na sida. O mali Tuhan na mga lehon. Poso-poso na gabi pilan na sida. Gabi pakyaw na naposom. Ya ula-ula mali Tuhan. Totong na sida porsia, marpakirimo di holi Tuhan, nelono muna dumingga to keluarga ni na sida. Tangya ko kami nangali Tuhan, dia ka, yan akon nami, dinaong atorubang, dia porsyon na sida, napaimahon sirokap nito di na sida, natakas makahulong iho jalaman na ho mamali Tuhan, napatuduhod dalan na duminggan, nabuhay pasadaw muna sida di sada keluarga na baru, na porsya di holi Tuhan. Dia kana sida na mga luli akapar karizyon na sida li Tuhan, patuduho maulaw na dinggan, tudus tuwa katalenta, ng karunia na nilako tungo na sida, mariti dia kaulaw ni, nabuhay patupon na li Tuhan, gabi puji-pujian hasangapod di guwar mo ni Tuhan. So ni nga li Tuhan hutang ako kami, akanakon namin na dibagasan parsikulaon, siya dadana sikula minggu remaja na poso, nang dibagasan perkuliahan, asa ho manugunugun na sida, burju marsiajar tumangihon agka dose do guru na mangajari na sida. Jalabuy na sida fokus marsituto ali Tuhan. Mga tusi sa luwa parbinotoani mabandadinggan nauli napakyaw muhaduan na sida berhasil dia kapar kerjon na sida ng cita-cita na sida. So ngunit nang ali Tuhan hutangnya ko kami para haladom amang pardita nami keluarga. So nang yanakon na sida dohot amang inang situa nami narak marhubas do nasida li Tuhan di huriamon leo tu nasida gogo nang bisuk nang haporsyon na tugu
Di bagasan sadani roha damini roha na sida le Tuhan marunungunogu akaruasmon. Pasu-pasu na sida le Tuhan pergugoi dia katantangan pergumulan ya keluarga na sida nang dadiodobi di nganan perkarijon na sida. Tangga ko kami nang aka guru-guru sekolah minggu na mamelihod dirina, tim musik, song leader, song nang ali Tuhan di tim perlengkapan peralatan nang multimedia nang saluhun na nasotar guarahami. Na nasida mangalihod dirina mamelihod dirina marhubas di huria mo na le Tuhan. Mauliate maduhan itu Tuhan, borohat mahamil itu Tuhan. Manangnya ko sa luhuna, akana po somi na marhubas di dia binasida sa marsituto ali Tuhan, para raton hatam itu sa do portibion. Martangnya kami tuho marhititi anak muto Jesus Kristus si paluah kami. Amen. Puji bantu hata, sen buke dia nomor turah sebab perlu dua, iru dah tolu, ngot maho di jauh suara. Hatani de bata oja hani hapor syauta lahu pasahatun peliata imana tersurat di Hebersia ayat 14 sono mahatani de bata dalam tumakas mamudar ni Kristusi payason rohamuna sian akka ulaun hamatian lahu mangului de bata si parngului ai di pelehod do dirina somarlidang tu de bata marhidehide toddi namanotongi ima sah.
tangya koma peliata, martang yang mahita. Ale di bata amanami na di bono gijang, di parhatopot rohanami dosian uduk di rohanami. Kono mual ni nasau di bahasa na mau diutus. Di son hupasahat kami do pilihan hamulation nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu pilihan namion. Asa gabidalan panidangyon. Parsauran dohot ulaun asi ni roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot, parohon harajaumu. Holong hasitongan dohot hadamyomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa say totong madok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasarani lehon bihi ton dirori mamataku hosadohot nuguki rodi saluhut antaku upasahat itu namin na di manogijang say pinarabadia magwaramu. Say Roma harajaon mo sesau malomo di roham di banotongon songo na di bunagijang. Leon marihami sadarion hanguduan siap hari. Si sama dosa nami songo padesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togio tu pangujunan. Padua mahami sian pangago. Ai pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurohon damena tutodim. Selamat hari Minggu, mari kita saluna.